Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Salatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbiku ke hadire, enrengnge silessureng malebbiku ke hadire. Pada lani mai, pada ipangolosi tanra sukkuruka tenrigangkata lao ri sisi araja kuasana Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada engka mupi napinrengi adisingeng, nawereng toki kesempatan, natu pada sitarupasi ri laleng onrong mabbarakkae. Iyatonaro adisingengnge sibawa kesempatangnge, naseng Nabitta, marepa siseng nallupai tau linoe. Makkeda Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pammase, mega ladde tau lino de nasadari. Makkeda yammasei, kegero, makkeda Nabitta, "As-sihhatu wal faragh," adisingengnge sibawa kesempatan. Itu adisingengnge pammase battoa nawerengngi Puang Allah Ta'ala, kesempatangnge ko to siruntu-runtu, to sitarupa pada-pada ye, seddi to pammase maraja nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, iye kesempatangnge we weddingngi mancaji saba, nato sisappa matu okko esso ri munri. Iko to sisappa, takko engka tama suruga. Engka to depa natama suruga, riwaya rampe makkeda iyaro matu tau biasae makessingngi assumpungenna massahaba na karena Puang Allah Ta'ala, iwerengngi kesempatan sappai sahaba'na. Salawa enrengnge mappassalamaki masse ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ketirongaki laleng malempu, nayakkuragai pada yolaro laleng malempu e, weddingngi mancaji passabareng, nairuntu pammasena Puang Allah Ta'ala, salama lino, salama akhirat. Insyaallah. Jamaah subuh yang saya hormati, saya muliakan. Iya ulengngewe termasuk mopi uleng maulu. Paddua wita uleng, onri tauwe mammaulu. Rabiul Awal siba Rabiul Akhir. Nah, iya ko iya naulangi dua e, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, engka siddi aya marepa ladde engkalinga. Ina tolo mammaulu, samanna iyaro si aya e nabaca tau. Kegero, iro makkeda, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Selama pengalamanku mengikuti peringatan Maulid, samanna seddi ko loka mammaulu, tolimi aya e nabaca tau iyaro ko agesan Qori e. Iya tonaro jumpa seddi inspirasi makkedaka, pada napahammuga jero tauwe ro aya'ero. De' toga niangkalinga bawang. Makanya pada subuh hari ini, iya melo coba-coba lo tettakeng. Supaya pada makessingi pahangi ri lalenna ero aya'e, nasaba iyana aya'ewe, iko makessingi bateta pahangi, insya Allah salama'ki lino, salama' akhir. Penting makessimi batewe paham madeceng ero attujuanna ero aya'e. Tapi iyako terjemahanna tabaca, iko iterjemahka bawang, pa mega towi to pura sibaca ero aya'e, engka towi ta acarana pembacaan sari tilawah, terjemahanna ero aya'e. Iko iyamiro ibaca, siladaki pahangi makkedai makko maksudna. Biasa wala saro bukka-bukka iyaro terjemahanna Kementerian Agama. Iko ibaca bawang secara sepintas lalu. Engka hai paham, tapi cedde mi. Tapi iko lai dalami tafsirna iyaro aya'e, luar biasa, Bapak-bapak dan. Makanya saya bulan tahun ini hampir semua masjid yang mengundang saya maulid, iya elo tetta. Airo wakkitoro seddi makkeda teri baca kamami bawa ibaca, ibaca. Na iyapa na yengkalinga, dai na ipaham madeceng akkattana. Dan saya coba-coba buka tafsir, kaji itu dan. Nah, sini tau silessureng salakku kaji. Iko irita iro terjemahan iro, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Engkai okko surona Puang Allah Ta'ala uswatun hasanah. Contoh terbaik, contoh kaminang makessing. Pertanyaannya sekarang, aga iyaro contoh kaminang makessing? Pertanyaan kedua, kega namaksud iyaro contoh kaminang makessing? Apa iya itu ko tu mabbicara kessing, maddupa-rupa kessing. Engka makurang kessing, engka makessing-kessing, engka makessing, engka kaminang makessing. Itu bahasa mattingka-tingka. Na ri lalenna ero ayat makkeda, Nabitta na contoh kaminang makessing. Maksudna, ya, engka tau makessingi contoh, tapi tania kaminang makessingi. Kira-kira makessingi contoh tau panrita. Makessingi contoh tau panrita, makessing. Tapi iya kaminang makessingi contoh, ya se'na paero tau panrita. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu penjelasan. Kemudian, iyako tau biasa icontoh, ibaratna, engka pangkaukekku makessing, tacontohka. Iya, engka decenna lao ko idi, tapi iyako tau contohka, degaga appalanna. Tapi iyako Nabitta icontoh, natumannia, innamal a'malu binniyat, iyaro sininna amala'e taggattung ko niat. Engka pangkaukenna Nabitta yaggurui, naibaca, na kemudian inaro pangkaukenna Nabitta icontoh dengan niat kita mencontoh Nabi, nappaki manniat contoi Nabitta, depa naicontoh, depa naipigau iyaro nabiasa napigau Nabitta, engka nappalatta. Sekecil apapun. Misalnya, magaro Nabitta ko melo i manre. Ini icontoh Nabitta ko mi manre, oh, maga cara-cara Nabitta ko mi manre. Ko iro Nabitta ko manrei, mabbismillah. Nappaki manniat mi mabbismillah, engka nappalatta. Ko ibaca bismillahirrahmanirrahim, genna idua. Contoh terbaik. Tapi ri lalenna iyaro ayat ero engka okkoro sitongenna. Siddi poin kaminang. Inaro nakkeda nasaba Puang ayat makkeda, engkai okko Nabitta contoh terbaik, liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Narekko meloki runtu'i pammasena Puang Allah Ta'ala okko lino sibawa okko ahera. Iko meloki runtu'i pammasena Puang Allah Ta'ala okko lino sibawa okko ahera, tapancaji Nabitta contoh kaminang makessing. Ipammasena Puang Allah Ta'ala okko lino, lebbi-lebbi okko ahera. Nah, kegana ero namaksud, natutu iro ayat, "Wa dzakarallaha katsira." Aringerrangi iko Puang Allah Ta'ala maega. Nah, iyana namaksud ero, makkeda, meloki maccio ko Nabitta, maringerrang ko Puang Allah Ta'ala maega. Bettuanganna, pamegaiwi pangaringerratto ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah iruntu'i pammasena Puang Allah Ta'ala okko lino, lebbi-lebbi okko ahera. Makkedaka iya, iyako tullei makkamalakengngi aya'e, de' takasiasi. Ri manyameng pakkalinotta, iyanae iruntu iye, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Carana, tacontoi Nabitta, pekko cara, wa dzakarallaha katsira, pegaiwi maringerrangi ko Puang Allah Ta'ala. Nah, pertanyaan sekarang, kegana maksud iyaro ipegai maringerrangi ko Puang Allah Ta'ala? Engka ri gurutta tau panrita, tafsir makkeda, carana iyaro sarekko mega paringerrangi ko Puang Allah Ta'ala, ipegaiwi wiritta. Yasengnge wirid, bacaan yang kita baca secara rutin. Istiqomahki. Pak, iko engka tu aga-aga namo biccu mi, yang penting kita istiqomah. Najami Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala na Qurangnge, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah." Majeppunna tau pura podai makkeda Puang Allah Ta'ala puakku. Tsumma istaqamu, nappa istiqomah ko engka napigau. Eseng istiqomah mannennungeng. Mannennungeng. Contoh mannennungeng, contoh. Yeko engka tau lao peringatan maulid, lao massempajang okko masigi'e, makkunrai mattutup aurat. Tapi ko lai bottingnge, lai pasai, biasa de' natutup aura'na, tania istiqomah makkiro. Ada ibadah yang kita lakukan secara rutin, nah, yang disebut dengan wirid. Bacaan rutin itu wirid, istiqomah. Istiqomah kita laksanakan, insya Allah dengan, kalau kita istiqomah, itu okkoniro diruntuk pammasena Puang Allah Ta'ala sibawa okko akhirat. Okkoki Nabitta macconto. Apa iyatu Nabitta mega wiridna, mega baca-bacana. Iyaro ko mega wiritta, iyaro mega baca-bacata ipake mannennungeng. Iyaro nana samu ya ko makkeda, "Tatanazzalu alaihimul malaika," ko istiqomah ki pigau tassiddi aga-aga, napaturungengngi Puang Allah Ta'ala malaika. Iyanaro malaikae, iko engka masalah ihadapi, matauki sedding, engka malaika, "Allah takhafu." Iyaro malaikae pakketta iyaro ati, "Allah takhafu," aja mitau. "Wala tahzanu," aja mumaselang, aja mumaserai ninnawa. "Wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun," pacajjoroni alemu nasaba iko natau ijanci suruga ku Puang Allah Ta'ala. Orang yang istiqomah itu akan selalu dibantu, dibantu dan dijaga oleh malaikat. Inaro nakkata dia dera makkeda, iruntu'i pammasena Puang Allah Ta'ala okko lino sibawa okko ahera, ipamegaiwi sikkiritta, pangaringerratta ku Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak wirid. Bapak Ibu yang sama saya muliakan, anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad Kalibelawa, saya baca-baca buku biografinya, maega metto baca-bacana. Iyaro anre gurutta Malik ro, baca-bacana okkoi siddi kitta mala baca-baca, judulna ro kitta'na Syamsul Ma'arif. Ro kitta ero. Lau sappa iyewe kitta e, wale sara usappa, ternyata saya dapatkan ini kitab. Nah, okoro maega ladde rupanna okoro wirid yang bisa kita amalkan supaya kita bisa mendapatkan rahmat Allah di dunia dan di akhirat. Sikenna iyaro aya'na Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbina, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Akkattana ero aya' makkeda, iyako meloki mello doang, pakai iyaro Asmaul Husna. Aseng-asenna Puang Allah Ta'ala mello doang, apa engka tu 99 sipa'na Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Qurangnge. Iyana 99 sipa'e, iyako irullei pusipa iyaro 99 sipa'na Puang Allah Ta'ala, ayajana tabata-bata, mancaji walliki. Iyako de'pa nairulle iyaro 99 ro, siddi, dua, tellu, semakin banyak semakin bagus. Dan ini Asmaul Husna kita jadikan sebagai wirid, sekaligus kita jadikan alat untuk berdoa kepada Allah. Iyanaro narampe ro ri lalenna ro kitta'e makkeda engka aseng-asenna Puang Allah Ta'ala makessing ibaca. Iyako meloki runtu pammase okko lino sibawa okko ahera. Maega okkoro, tapi hanya beberapa yang ingin saya sampaikan pada sore. Mudah-mudahan ini bisa kita amalkan supaya kita bisa mendapatkan itu tadi, wa dzakarallaha katsira. Ipegei paringerratta ko Puang Allah Ta'ala. Iyana ko megani paringerratta ko Puang Allah Ta'ala, de' nokko bawang sempajangi to maringerra ko Puang Allah Ta'ala. Iko maegani paringerratta antara sempajang assara sibawa sempajang loro, okkoro mega to paringerrang okkoro, antara mangaribi sibawa esa mega to paringerrang, antara subuh sibawa mega to paringerrang, iyana nakenna pappasenna tau riolota makkeda, sempajatta pettu, yenne telluka. Apa iyatu isanna sempajangnge paringerrang okko Puang Allah Ta'ala. Nah, aqimus sholata li dzikri, dirikan salat untuk mengingatku. Tapi de' tono dipake ro makkeda, ajana pede tu massempajang, terima, ai de' tullai. Manessa de' tullai, pa iya kuncinna hi sempajang lima wettu. Ko engka makkeda, de' aje tia massempajang, aje tia de' mi tu muitai. Tapi ko carata sisa cukup, sisa ciang, kada ina nasa upake. Kaisa nasa sempajang paringerrang ai de' nakko. Ya, kuncinna tata yokko lima. Lima, salat lima waktu. Okkoro kuncinna. Itambaini sibawa paringerrang ri lalenna sempajang, sikiri-sikiri sibawa wirid, iyana sempajang teppettu jenne telluka. Ri lalenna ro kitta ro Syamsul Ma'arif engka uruntu makkeda, engka siddi asenna Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahim. Ar-Rahim. Makkeda anre guru teppa tasawuf e sitongenna, iyana intinna he sipa'na Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahim, yang artinya Maha Penyayang. Malah kepata anre guru teppa tasawuf e, termasuk anre guru tu Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, narampai makkeda, iyatu 30 juz ilalenna Korangnge, engka siddi surah, okkonitu intinna maneng iyaro sininna surah. Kegero surah Al-Fatihah. Intinna sininna kitta-kitta marioloe sibawa kitta Akorangnge engka ko Suratul Fatihah. Intinna surah Al-Fatihah engka ko Bismillahirrahmanirrahim. Intinna Bismillahirrahmanirrahim engka ko Ar-Rahim. Makanya ini saya dalam kitab Syamsul Ma'arif, kada iyaro Ar-Rahim ro, makessing ladde ibaca, iko tungke-tungke puraki massempajang parellu, tabacai tabbeka 300. Ini bisa kalau kita rutin baca ini, mannennungeng esso-esso setiap saat. Kelebihannya ini, kita bisa menjadi orang memikat hati siapa saja. Biasa ingerang makkedae, iko engka kallolo, anak dara, macinnani sedding engkani musibawa, talai secara rutin kani dengan niat ar-rahim. Ini, oh, bisa memikat. Termasuk idi padangkangi untuk memikat hati pembeli, bacakan secara rutin 300 setiap selesai sholat. Idi pejabat e, idi pegawai e, iko meloki napoji punggawata, rutinkan ini baca Ar-Rahim 300 kali sesudah setiap selesai sholat. 300 kali, Rahim, Ar-Rahim, Ar-Rahim. Kenapa tadi? Iko baca tak ganggu lagi, pergi meri mingerai, Maya Maha Penyayang. Iya nah. Allah itu Maha Penyayang. Jadi, Ar-Rahman Maha Pengasih, Rahim Maha Penyayang. Ar-Rahman itu Maha Pengasih, iya ko engka tau laikasih belum tentu disayang. Tapi iya ko laisayangi tauwe pasti dikasih. Inilah intinya Ar-Rahim. Dibaca ro 300 kali setiap selesai sholat, sholat fardu. Iya ko takko magasanna musafirki, ko takko musafirki, misalna talai tapasigabungi asara e koloro, tabacai akka 700. 700 kali supaya aja nakurang ero 1500 Ar-Rahim yang kita baca dalam sehari semalam. Itu insya Allah kalau kita amalkan ini, insya Allah malomo maneng urusatta tajama. Napojiki tau engka kampong talaowi, insya Allah di situ kita disambut dengan penuh keramahan. Ya, dia mengamal Ar-Rahim. Itu ro penjelasan dari kita, makkeda dibaca 300, bisa 500, bisa 700. Malah naik ke sini, kali minimal 1500 kali. Jadi iya ko dalam perjalanan musafirki, tapasigabungi sempajangnge loro misalnya sibawa asara, akka 700 tabaca. Hakani. Jamaah yang sama saya muliakan, ri lalenna ro kitta Syamsul Ma'arif engka to uruntu, engka to wita makkeda iyaro, iya ko meloki pacerdas i anakta. Ya, anak, kalau mau kita, anak-anak mau kita cerdaskan, engka to wiridna. Aga wiridna iyaro, iko engka anak melo cerdaskan? Tungka-tungka esso Juma, iko Jumai. Iko aroni, upayakan datang ke masjid lebih awal. Rutin membaca Ya Basir, akka 100 sebelum khatib naik di atas mimbar masjid khutbah. Iko engka anak-anak passikola mulai pakkuni, insya Allah anak ini akan diberikan kecerdasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Basir, Basir artinya itu maha melihat. Bettuanganna, iyaro atinna ro, masua pakkitanna, masua pakkita atinna, iko masua pakkita ati, napaccio kecerdasanna otak e. Dengan membaca Ya Basir 100 kali. Penjelasanna terus bilang kita, maka iko ciaki buta rapa, talisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engka tu. Tabacai pagi dan sore, Ya Basir 100 kali. Iko lettuni tabaca, tasappuruni matatta nappaki massalawa. Insya Allah, de napabutaki Puang Allah Ta'ala lisu ri pammasena. Malah bisa kita diberikan penglihatan semakin cerah. Ubacana yewe kitta ewe, tappa wingerrang enre gurutta Kali Sidenreng, upasicoco-coco iro fotona wettunna malolo, biasa wita gurutta. Wettunna engka fotona gurutta uruntu, rapa iko majelis ulama makkacamata. Mabbaca. Tapi capa-capa umuru'na gurutta biasa uruntu okko ilalenna perpustakaan, nabaca kitta gondolo, itu makai biccu okina, de nakkacamata. Malaka kesimpulan, makkeda iya kapana, kira-kira iya naamalka gurutta. Magi napi matoa na dena. Semakin tua semakin matoani ya de terima depa depa. Kita go dulu maka biccoki nulle baca. Ya, iya, kira-kira iya naamalkan gurutta. Ya Basir. Engka toi baca, iya ko meloki pasempoiwi dalle'ta. Aga tosi ibaca ko to melo masempo dalle, ibacai ya Wahhab akka 100. Tapi sara'na purapi massempajang tahajud. Takkuragero, ko puraki massempajang tahajud, tabaca ya Wahhab akka 100. Insya Allah, dena takasiasi talisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa miskin itu, lahir dalam keadaan miskin itu takdir. Mati dalam keadaan miskin itu bukan takdir, itu kesalahan sendiri. Aja na Puang Allah Ta'ala tatero-teroi. Lebih-lebih usahakan aja amma okko mi lino de to, aga senna, okko mi lino de to kasiasi, kasiasi ki okko ahera. Usahakan amalkan ini. Baca ya Wahhab. Wahhab artinya Allah yang Maha Pemberi. Iko tabaca nero aga taniakeng, aga mete lokko Puang Allah Ta'ala. Atitta metto. Inilah yang dimaksud walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Pancajiro asmaul husna paddoangetta. Hasilna tam sura-sura salaku kade. Termasuk kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu la ilaha illallah itu paddoangeng. Yang makessing bate paham, oh, paddoangeng aja pale ye. Peko cara, Pak. Ini saya, iya mana ubaca uruntu siddi kitta, na sisi susi di tau padi telok biasa Ibnu Athaillah As-Sakandari. Okkoro uruntu, ternyata ni la ilaha illallah ini yang kita pakai, bisa dipakai berdoa, meminta. Kada ai okko ni monro ya, Pak. Biasa makkutana-tana ka. Magiro Nabi Yunus, wettunna yamma okko balewe. Nabi Yunus, wettunna la yamma okko balewe, kegelapan berlapis-lapis. Pettakapa ilalenna wattanna bale, pettakapa ilalenna dasarna tasi'e, pettakapa toni wenni. Iyaro nabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iyaro nabaca, nassabari, naleppa pura kada, iyaro paddoangenna Nabi Yunus. Millau doang, "La ilaha illallah." Oh, ternyata iya ko ibaca nero la ilaha illallah, matto ni okko atie, makkeda idi mi puattu missengi aga wapparelluang. La ilaha illallah itu. Dan ternyata, Bapak, ini saya pernah buktikan secara pribadi. Iya moto, Januari tahun 2023 ini, maccioka sibawa Kementerian Agama okko Bantaeng Porseni. Ero wettu ero, mappolliwi Sidrap, sewa Makassar. Kebetulan esso Sattu, esso Sattu pada-pada iya, Sattu. Iyaro ko Sattui engka sikkiri'na Imam Al-Ghazali. Itu la ilaha illallah nabaca tabbi kasi sebbu. Iyaro esso Sattu ro napai semifinal di Sidrap lettu maccule final, udampingi ni kawan-kawan. Makkedani Pak Kanda, "Ustaz, elo dongi." Iyaro terus baca ro, la ilaha illallah, baca makkoli-koli ero sikkiri'na ro, sikkiri'na Imam Al-Ghazali, akkasi sebbu kaminang. De nakkasi sebbu, terus baca, baca ro salama matandi, alhamdulillah, nomor siddi. Makkeda kai kira-kira iyaro barakka'na ro la ilaha illallah, la ilaha illallah itu dibaca, engka niat tau ko atitta ibaca, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, makkoro, tapi engka tona ilau ko di Puang, idi mitu Puang, degaga ko idi Puang wonroi. Aga tilau, tau matto ni atitta ko. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Uruntu meni ro kitta'na ro, Ibnu Athaillah ubaca makkeda, oh, wingerrani posisi makkeda iyana nassabari. Salah siddina natarima. Apa idi, aga je tu lai di tau dina? Iko idi memelo de napelo Puang Allah Ta'ala digaja. Haji namo pekko bateta makkareso, maggalippusu makkareso. De tullei berhasil ko tania elona Puang Allah Ta'ala, okkoni monre, agar ud'uni astajib lakum, illauko walekko. Carana ro to meloi pegai paringerang, iyanaro nakkeda Nabitta, "Ihfazillah yahfazka." Jagai Puang Allah Ta'ala, najagai tokko Puang Allah Ta'ala. Pekko carana jagai Puang Allah Ta'ala? Kembali, "Wa dzakarallaha katsira," pegai paringeratta ko Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak wirid. Mega mopa Bapak, mega ko ri laleng kitab, mega rupanna, termasuk ko engka tau malasa-lasa, ini banyak itu dalam kitabnya Syamsul Ma'arif. Jamaah yang saya, jadi kesimpulanna, ceramata subuewe, tamalkan ero. Accontoki okko Nabitta, pa itu Nabitta mega baca-bacana. Itu naja narampe lalenna, oke? Lalenna hadis, itu Nabitta millau toba ko Puang Allah Ta'ala, kaminang riawana akka 100 siesso siwenni. Rutin ini. Paling sedikit 100 kali Nabi mohon ampun. Insya Allah, iya ko pada tobaki, tapi gaya itu iyaro istighfar, tapi gaya toba ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah napaturung Puang Allah Ta'ala bosi. Apa termasuk itu passabara de napaturung Puang Allah Ta'ala bosi, iko engka tau madosa, mega tau madosa. Tahan bosi. Banyak macam cara kita berdosa, nulle kapa puraki mapparingala de tapassui sekke'na galungetta, ya natahangi Puang Allah Ta'ala. Itu kita mau tobat, mohon ampun. Taddampengi kapang, engka tassala. Dalam surah Nuh ayat 10 itu dijelaskan, dengan banyak membaca istighfar, insya Allah akan turun hujan. Pegaiwi lo toba ko Puang Allah Ta'ala. Semakin banyak. Nabitta lagi diga dosana, kaminang ri akka 100. Naidi esso wenniki madosa. Tabbukana matae, mallana matae, madosa siki, ibukkai HP, teruntu gambar makale, madosa siki, runtuki berita hoax, depa manessa, lai share si, madosa siki. Iya maneng mappake ditahang bosi. Itu dengan perbanyak istighfar, banyak mengingat Allah, insya Allah akan datang rahmat, iruntu ipammasena okko lino sokko akhirat. Contohni okko Nabitta, pa Nabitta tu maki ke paringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Dalam setiap saat, pokoknya Nabi itu selalu terkoneksi dengan Tuhan. Kalau hati kita selalu terkoneksi dengan Tuhan, itulah ciri bahwa kita dekat dengan Tuhan. Iko mareppeki ko Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak dan ibu-ibu. Bupati lagi nonroi mareppe ko pegawai manyameng nyawana, isuro mappitte makkeda dinas agami monroi bos punggawa. Tapi ko bupati yonroi mareppe degaga jamina makkeda selamaki ko akhirat. Tapi ko Puang Allah Ta'ala tonroi mareppe, insya Allah selamaki lino, selama akhirat. Bagaimana caranya? Wa dzakarallaha katsira, pegai paringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Pappada-pada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina yaseng sunnah. Sunnah. Inaro nakkana, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi patuoi sunnaku, patuoi lalekku, iyaro mega maringerrang ko Puang Allah Ta'ala, faqad ahabbani, napojina tu. Wa man ahabbani, nigi-nigi pojika, kana ma'i fil jannah, sibawaka okko suruga. Naseng ale malebbina. Mudah-mudahan kita semua berusaha akkaresoki. Yakkaresoi betul. Yakkaresoki. Insya Allah dengan banyak berusaha, banyak berwirid, banyak melakukan kegiatan, insya Allah kita selamat di dunia, selamat di akhirat. Demikian, ya, kong kada kita pesan yang dampeng, yang benar yang saya sampaikan itu datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari pribadi saya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.